station yetu ya Ndizi TV ase mambiene no mogo kwani ngabwakire bya yase bubiya otoire libagari giya na ntugo kigusangari ngana liaye tigo toigera litukerie sabato ye chitariki 20 mu mwaka uyu iga mutienye ugatana gatatu tatutaraachaka tiga ngutuburio manana ikikuruguru akwana manaintwe ekero tukurigerie ngana egojigoto chakia asiritukeria rero moturitu Yesu Kristo naenda ase mambie twakwere nelingambia mona asogoto ali bagari gerio koba moyo twaretera magimaitu na koyebeka sokoboko kwao tuaberekero amamacho twakorera subusipwao tosibina gotochana na manyinga Yesu Kristo naende koranje kwa na manaintu noraro rere biya na kugusaba gwitu gwetera asirete ya Kristo Yesu motoria amen. Ogosanga gwitu kweri tukuria rero guguchikurwa ase gitabu kia Baiberania egitabu kia Baiberania egitabu kia rigetwe no musumbo Nyasaye Paulo akorikera ekanisa ya Baiberania na kubainyuria ng'anaro yomo oyo bwenge asubugima bwaitu nere Yesu Kristo na nere umutungi bwe oigoro nense na wetera asari omwanene ngukwanara manaintu wetera asari tigango torigerie sigisirie ke kiri tangani na otowo chikorigerie kamgo ke kiri tangani ya gukwana nga naki asama tukaetire Nyasaye igaru gukwana na intu wetera asaba bani ase chinga kichinyinge ne chinchere chinyinge korenda asama tukayo maili ukwanira mana intwe wetera aso mwana oya achorete koba umunyamwandu bw'ebintu byonsi na wetera asare igatongete ense engima omwana nere okororekana kwa bonene bwa Nyasaye na enero umutenenerio bwekene igo akorende ebintu byonsi gwetera ase chinguru chiokobwa kwaye chinguru chiokobwa kweringana liaye na nyuma kachenire ebyo byaito igaikaranse tasokoboko gwokori kwa bonene bwaye nero obeire omonene mono kubwa maraika buneri tabwatiriri nene wetania bonsi abancho musumbo Nyasaye Paulo agotobekera nga asamba tukaetire Nyasaye tata ari gukwana amanaintwe ukwana nechisokoro cheito wetera asaba somba baye ababani kurenda asamba tukayo maelio igagukwana amanaintwe wetera aso mwana oye Yesu Kristo wetera asari na atungete ebintu byonsi byensi na endenye gotagete komanya Nyasaye omanye kindi kiaye omanye okororekana kwaye omanye obachenu bwaye orokirie wetera aso motori ito Yesu Kristo nerogire kindi giatata Nyasaye naende otobekera nga ekero monene Nyasaye ari gotunga igatungete ebintu byonsi wetera aso mwana oye oyori Yesu Kristo ekerarora ense yagure ase bibe akamutuma gocha ase ense ye korigigia asire na kugetoria bone kerakore mirimo yiga yo gotoria ayekurire ayekeranirie naenda akamurusia sense yakamuire igoro omoikaransiria sokoboko kwaye gwokorio bono musombo imodotebiga iganga ebintu byonsi asobos bwense igo bigoterenigwa igo bikorendwa igo bire moyo igo birororo ase ngencho yokobwa kweringana dikorwa somonwa bomwana Nyasaye ase gitabu kiomo chakano weodo tebinga omonene ari gukwana nebintu byonsi byaba oyore gukwana n'umwana Nyasaye oyori Yesu Kristo naende obwati erieta riri rinene gwetania maraika bonsi
aiga guturigeretie ororo ase eri egetabu kia Yohana Injiri origererie kamungo kia keritang'ani Yohana Injiri eyemo kamungo kia keritang'ani tosome goike gia kane igegototebia mang'ana akobwatia na kiasomo cha kano ndiarenga oring'ana nering'ana igori arenge Nyasaye nering'ana ring'ana riarenga amana Nyasaye nering'ana riarenge Nyasaye na arenge na Nyasaye korwa omochakano na gwetera asare ebinto byonsi bigakoreka ari gotoka taiyo kende nkeri kiare gocha gokoreka keri giakoregete ime yaye na obogima bore n'obogima nabo borabwa mwanya bantu gusibwa abantu nobarobo kabara asomusunte korendo musunte tuchiti komanya omosombo Nyasaye naende Yohana nero totebinga asomo chakano ndiarenga oring'ana nering'ana riarenga amana Nyasaye nering'ana eri riarenge Nyasaye ring'ana eri nere Nyasaye ring'ana nero otongete ebinto byonsi aria semo ino twasoma ase egetabu keria kia Baiberania totebinga omonene tata Nyasaye agatunga ebinto byonsi gwetera ase omwana oye Yesu Kristo oyo aira obonene naende oikaransire ase okoboko kwaye gwokorio korende iga ase egetabu ekia Yohana giatotebinga akoruku Nyasaye ring'ana nero otongete ebinto byonsi nekera atunga ebinto byonsi ari gotoka taiyo kende nkeiki ari gotongeka naende agoteba nero obogima ime yaye na obogima bore ayo obwobwate incho obombwate na kere getongu kera ase obosi bwensi ebe nemete ebe nechiombe eching'iti chiorosana echire nyanja na kere egento ebe na amaraika bare iguru bonsi obogima babwate nigo bokorwa ase Nyasaye omwana omwana ototebinga ere nero oborobu bwarabire ase omosunte ense yekero yagwete ase ebibe igo yasoete ase omosunte noyo ochete koyeraberia oborabu Yesu Kristo na gekoera ng'a ekero akwa ase omosaraba o Calvary naende akura korwa ekeng'wanso kere ekenene nonya igoro yonsi ase okomanuka 12 kamungo keya 10 ng'a na igoro yonsi egateba ng'a nabono ogotoreka kwa Nyasaye gwachire ase tore nokobua kwa omonene kwa omotori oto Yesu Kristo bagakera saitani okwaeri kare na kare egekora ogokwa Yesu Kristo tai ense eyo okagwatoririe paka abare iguru na ase eng'encho batorire paka abare iguru obogima noene bwa amaraika babwate nekegwa gekorwa ase omotori oto Yesu Kristo obogima ayo obwate na inche mbwate nekegwa gekorwa ase omotori oto Yesu Kristo Yesu nero ochete ase ense eye agakwa ase eng'encho ebi biao na ebiane ng'egera arete ogotoreka asore na asende na kere egetongu kere ase obosi bwense oboiko bwense ase bwaika ase obotongi bwa Nyasaye bore akaboria omobe gwetera ase ogokwa ase amakweri na amakweri omosaraba bono iga omosombo wa Nyasaye oteba ng'a nere naende okorenda ebinto bia Nyasaye naye nere okobitenenia gwetera ase ring'ana rikorwa ase omonwa oye omwanchu ase mambia nakwariganirie ng'a orwo obogima bwao gochia ase omotori oto Yesu Kristo egekoa nere ensoko y'obogima ime yaye na obore naye nere ogotoraberia oborabu ekero atoire oborabu oboiga atorabeirie naende atorendire yagotoa okobua gwokomenya buna abana baye Nyasaye atokonye ase mambia eye na erituko erigima tomoe obogima bwaitu atotari buna arochire buya gwetera ase eritera ria Kristo Yesu omotoria tosabe Nyasaye tata naende ase mambia eye twachire asore gwetera ase erieta ria omotoiri oto Yesu Kristo oyo obwate oyo gwetera asare ekero agokwana ring'ana riaye ribwate chinguru chienane chiokorenda na ching'ana ribwate chinguru chienane chiokorenda naende ribwate okobua gokorwa obogima ribwate okobua gokoraberia abanto barore enchera bagotara bare buna bakomenya na gokora kere egento ase mambia nare okoboria Nyasaye oitore igoro koranje ikwe korwa igoro osoachise chinkoro chiaitu twensi
abatu ategereire ring'aneri orinde obogima bwaitu naenda tokonye tomenye n'ugwanje kwa ukore na kugusaba gwaitu gwetera asirete ya Kristo Yesu maturia. Amen.